Kaito ti. EM sir pen chingki nangpo. Corona keso ajoine pen he. La COVID-19 pen chingki nangpo pudi korpi. Oh, Ropjili bha, nephan na. Nangke, ne Ropjili pen Salika nangtum hai dei, ning, itum hai ning chedam nang dei. Keso ka, ingom chingjup nang ma. Ingom chingjup nang ma. Pi ha? Ne hem duk oti, nang hem nang duk poti. Chong ma sakcha. He, ne hem yo eti, ne hem keduk o, keplang aso li ne ke, ne hem keduk aso. Bang si keplang aso la. Ha? Jongsi nang hem nangdodunpo paleng do eh. Paleng lo ne bibi ra pen na. Dei, pe do eh, pe chum ra pen na. Miang ra pen nang dei. Longle thak si miang tan. Pe do ya pe. Pe do ya pe, pe do ya. Miang ra pen nang bo. Chok, paleng ave chok, longle thele bi ra pen na. Pu di, nang keng lo, nang chebat lang dei. Mo nang pina ning thei bo. Lake mal lake. Lake mal lake. Lake ne jirpo, mo nephan nangpudet eh. Hello. Salam, ma pen nang chingki ke? Ente la nangdung lang mal duk eh? Amen koson lo? Mithun. Mingthak. Ning rong, oh, mingthak. Di korpi. Ante nephan I love you nangpatha. Oi. Oh, Ropjili. Oh, Ropjili. Hello. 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 Aja la. Oh, mingthak. Than pelo ma. Nang kat pelo, thak thak. Ko thu thap ta. Hello, nang ve tum tharang tum la gelong ko tum ini tu toni ma.